Herkese merhaba. Bu teker şöyle diyeyim. Bu çalışırken robot süpürge. Samsung robot süpürge bu. Şöyle göstereyim. Samsung. Aa bak. Suçlu bulundu. Kendinden düşmüş, kırılmış. Ben bunu sökmeye çalışıyordum. Bu yeni gördüm. İçinden düşmüş. Yay. Şimdi robot süpürge giderken zır zır diye ses çıkarıyor. Motor böyle sürtünürken böyle sürter ya bir yere. Öyle bir ses çıkarıyor teker. Sonra döndürdüm baktım tekerin biri düşmüş. Bak düşüyor. Ama bu düşmüyor. Yaylı. Yayı sağlam. Sonra düşündüm bunun yayı kırıldığını düşündüm. İçinden de bu düşmüş. Yeni gördüm video çekerken. Demek ki yayı bunun kırılmış. Şu. Ya bunu pensele büküp tekrar takacağım veya yeni bir yay alacağız. Yayı da güzelmiş bu arada. Öyle yaparım. Pensele bükerim takarım. Bu meleti içine açması zor işte. Şimdi bu tekeri açmak için ta üstten şöyle göstereyim. Yok. Şuradan şu vidalar var. Şunlar. Bak şuralardan şöyle göstereyim. Heh. Şuradan 1, 2, 3 bir de burada bir de şurada var. Tam gözükmüyor. Heh. Bir de şurada var 4. 4 4 bir daha burada 6 tane var. 6 tane. 2 tane de şurada. 2 tane de baş tarafta. Bir burada, bir de burada. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. Orası karanlık gözükmüyor. 5, 6. Şunları söktüm. 6 vida. 6 vidayı söktüm. Bir de şurada küçük vidalar var. Şunlar. Onları da nereden söktüm? Valla YouTube'da seyrettim. Onlara bakarak söktüm. Şunu söktüm. Şu tırnaklı. Şöyle. Heh. Şuralardan söktüm. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Bunu niye söktüm ben de bilmiyorum. Ondan sonra ne yapacağım? Ha. Ondan sonra onlar söktükten sonra şu tarafa geliyoruz. Şunu çıkartmamız lazım. İçindeki şu temizleme haznesini çıkarttım. Burada bir vida göremedim ben. Burada başka sökecek bir şeyimiz yok gibi. Bu arada içi bayağı tozlaşmış. Yerlere de döküldü toz. Şunu çıkarmaya çalışıyordum. Kamera sarsılıyor. Tek elde cam çekiyorum. Tek elde de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Bunu kırmadan böyle hafif hafif kaktıra çıkartmak lazım. Bazı modellerde bu ince oluyor. Böyle ince uzun. YouTube'da seyrettim de oradan öğrendim. Tırnaklı bu. Hadi koçum. Hadi oğlum. Mahcup etme bizi. Hadi oğlum. Şimdi dalga geçerken kıracağız gerçekten. Aha vallahi da çıkardım, billahi da çıkardım. Vallahi da çıktı, billahi da çıktı. İçi böyle. Kaç tane tırnak var? Şöyle göstereyim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane falan tırnak var. Tırnaklar şuralara geçiyor.
Şuralara, şuralara, oralara, buralara geçiyor işte. Şu da telefonla bağlantı sağlayan mekanizma. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum ben de. Ben vida yeri arıyorum. Vida sökebilecek. Şuralarda vida var mı? Şuralarda. Şurada vida yeri var mı? Bu da mı sökülecek acaba? Şu da sökülecek. Belki sökülmeyecek bu. Şöyle bir de yeri arayayım. Allah. Şunu da attık. Her böyle tamirat yaptığımda bir parçayı fazla koyduktan şimdi ön tarafta işim bitti. Şunu lan yerinden çıkmış. Heh. Şunu çeviriyoruz. Şöyle. Şimdi bunun şu vidaları söktüm ya, şu vidaları. Bak şu taraf, pardon. Bunun şurada tutan vidalar var. 2 tane, 2 tane veya 3 tane. Onu da sökmem lazım ki şu alt taraf çıksın. Şimdi tek elde çıkaramadım. Şimdi şurada 2 vidayı da söktüm. Şöyle göstereyim. Bir şurada, bir de şurada. Şu 2 vida, şunlar. Bunları söktüm. Demin şarj bitti. Onun için yarı kaldı video. Pardon. Şunu da söktük. Şu vidaları bunun içine koyayım. Şunun içine koydum ki karıştırmayayım. Burada ne varmış? Burada da fan gibi bir şeyler var. Şurada batarya var. Burada da fan gibi bir şey var. Tam anlamadım. Şimdi bir de şurayı boşuna sökmüş olabilirim. Bilmiyorum. Bir de şurada bakın şurada 2 vida var. Bunu sökeceğim. Bakayım bunu sökünce şu alt taraf çıkacak mı? Şurada. Bunu sökeyim. Bir ara vereyim. Kaydı dondurayım, sökeyim, sonra tekrar çalışayım. Şimdi ön tarafta işim bitti. Şunu lan yerinden çıkmış. Heh. Şunu çeviriyoruz. Şöyle. Şimdi bunun şu vidaları söktüm ya, şu vidaları. Bak şu taraf, pardon. Bunun şurada tutan vidalar var. 2 tane, 2 tane veya 3 tane. Onu da sökmem lazım ki şu alt taraf çıksın. Şimdi tek elde çıkaramadım. Şimdi şurada 2 vidayı da söktüm. Şöyle göstereyim. Bir şurada, bir de şurada. Şu 2 vida, şunlar. Bunları söktüm. Demin şarj bitti. Onun için yarı kaldı video. Pardon. Şunu da söktük. Şu vidaları bunun içine koyayım. Şunun içine koydum ki karıştırmayayım. Burada ne varmış? Burada da fan gibi bir şeyler var. Şurada batarya var. Burada da fan gibi bir şey var. Tam anlamadım. Şimdi
Bir de şurayı boşuna sökmüş olabilirim. Bilmiyorum. Bir de şurada bakın şurada iki vida var. Bunu sökeceğim. Bakayım bunu sökünce şu alt taraf çıkacak mı? Şurada. Bunu sökeyim. Bir ara vereyim. Kaydı dondurayım, sökeyim, sonra tekrar. Şuradaki vidalara söktüm. Bir de şuradaki vidaları söktüm. Bunları görmemişim. Sonradan gördüm. Şu büyük vidalar şuradan çıkan vidalar. Ondan sonra baktım alt taraf çıkıyor. Şurada bir sökme işlemine gerek yok. Evet, böyle çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Burada kablolar bağlı. Kabloları sökmeye gerek yok. Ben çünkü tekere bakacağım. Bakayım ulaşabilecek miyim tekere. Tekerler şurada. Evet, şimdi çevirdim. Gördüğünüz gibi şurada yay var. Teker yayı. Ama buradaki yay kırılmış. Yayımız burada. Şu ucu kırılmış. Onu takmaya çalışacağım bunun gibi. Belki kırılmamış olabilir ama kırılmış gibi sanki duruyor. Tek elimle çektiğim için kusura bakmayın. Çekim kötü oluyor. Sarsıntılı oluyor. Yay da bayağı sağlam bir yaymış. Şimdi nasıl yapacağız? Şuraya televizyon kumandası koydum dursun diye. Şu yayı takmaya çalışacağım. Şuradan geçecek. O işte bak şurada 40 parça şurada. Şurada. Şöyle göstereyim. Şu 40 parça. Bu yayın değişmesi lazım. Yeni bir yay alıp buraya takmak lazım. Sonra toplayacağım. Bayağı dağıttım. Kapağı böyle yan tarafa yatırdım. Yatabiliyormuş rahat. Sanırım şu tekerleği çıkartmam lazım yayı değiştirmek için. Karanlık. Şuradan göstereyim. Şurada bakın şurada vidalar var. Civatalar var. Şurada şu 1 2 ondan sonra şurada var. Karanlık gözükmüyor. Şurada 3 başka var mı? Başka yok galiba. Şu vidaları söküp şu kapağı çıkarıp şu yayı değiştirmek için şurayı boşa çıkartmam lazım. Şu sol tekerin haznesini sökmeye çalışıyordum. 1, 2, 3 tane vida söktüm. Şu arada bir vida var. Bir saattir onu arıyorum. Şimdi buldum. Işığı yakınca buldum. Şu içeride. Bunu da söküyorum. Evet söktüm. Şimdi teker haznesi çıkıyor. Önce bir kontrol ediyorum. Burada kablo bağlı. Şurada. Sök gitsin. Çıkıyor yani. Oley teker çıkarttım. Lan. Başardım. Demin söktüğüm vida düştü. Yaya gene ulaşamadık. Ha ulaşmışız tamam. Pardon hep tek elle çektiğim için bazen
Çekemiyorum. Başka tarafı çekiyorum. Yay şurada işte. Şu oynayan yer var ya. Şuraya yay takılıyor. Şuraya. Yeni bir yay alıp buraya takmam lazım. Bu kadar. Ondan sonra geri toplayacağım. Yalnız şu yay şuraya geçmiş. Herhalde şurada bir pin var. Şunu sökmek lazım. Pardon. Şöyle geliyor ya. Oradan çıkıyor galiba. Onu çözeriz artık. Dur bakayım. Neyse o çözülmüş bir şey değil. Herhalde şu pimi çıkarınca şuradan şu göbek tekerlek geliyor galiba. Hoşça kalın. Ben tekerlek sipariş edeceğim. İnşallah nasıl toplayacağım unutmam. Ondan sonra toplayacağım. Şu yayı takacağım, toplayacağım. Hoşça kalın. Kırılan yayın ucunu yaya geçirdim. Belki yay almaya gerek kalmayabilir. Böyle bir deneyeceğim. Büyük ihtimal olur. Şöyle sağlam ucunu buraya geçirdim. Şuraya. O tamir ettiğim ucu da buraya öbür tarafa geçireceğim. Yani bu kırılmıştı şu. Yaya ucundan geçirdim. Olur olur böyle olur. Böyle tamir olur. Sıkıntı olmaz. Şurada pim var. Pimi sökmüştüm. Onu da yerine geçirdim. Şu. Gördüğünüz gibi oldu. Şu ucu kırık da tekrar söyleyeyim ki anlaşılsın. Şu yaya geçirdim. Sağlam oldu. Zaten internette aradım yay bulamadım. Böyle oluyor. Belki vardır da ben bulamadım. O vida oranı değilmiş. Motor kapağını monte ettim. Tamam. Şimdi şu kapağı kapatacağım. Vidalarını takacağım. Ondan sonra alt üst parçaları vidalayacağım. Burada iki kablo bağlantısı gözüküyor. Şurada. Onları sökmedim. Bunu böyle monte ettim. Daha vidalamadım. Üst kapağı taktım. Şimdi vidalayacağım. Sonra şu parçayı vidalayacağım.